did this shit to me. And then after this again, I'm going to post the receipts of all the abuse that I have been receiving from these people. From Shina, from the family, I'm going to post every shit. Hello guys, my people, wonder shall never end. Davido brother wife call out Chioma for social media. She call Chioma endurance group elsewhere, please. Make una carry this una endurance group go elsewhere. I go tell una wetin lead to this thing. Look, this is really sad. For real, for real. Una know Frau Kurz. This woman wey una see here na German girl. Na him Davido brother marry. Davido brother wey dem dey call Shina Rambo. Una watch wetin start their fight. Una see David there. Una see Chi there. Two of them no dey. So I wan explain to una right now. Una know say according to the news wey we hear before, say the rest wives for the family dey really dey heavy Chioma. Of course, she's the most popular one, nice one, kind one. All of them dey praise her. Of course, okay, people go jealous. Then themselves na still wives. Maybe they are not being praised enough. They go jealous. Okay, somebody come drop am for under this girl comment section. And this person know say this girl right now no dey marry Davido brother again. Don comot for their house. She don dey do her own. She no marry again. Okay, so she's not married now. She's a ex-wife. Just the same, the way Chioma be housewife now there. She was a housewife before, but now she's ex. Okay, so now somebody go comment for her. So this person now go talk say he or she don see the reason why dem dey jealous Chioma. Say this person come also talk say Chioma is the true definition of beauty. My people, una see wahala. As this person write am, because this woman don already dey vex also. The way dem dey carry Chioma like say like one meat wey remain for soup, one egg wey dem no wan make e fall down. So now this one with all the comments wey e full there. Frau Kurz no answer another person o. Frau Kurz come suffer go under the comment section, go tell her say, "Come, my dear. I beg, I beg, I beg, I beg. You miss road. This your comment, carry am go that side." Una dey hear me so? Na she dey down there, make una dey look am there. Na her platform be that. She say make he carry her loss go that side. Comot for a comment section here. E come say because that person talk say Chioma na the full definition, Chioma, that's why they jealous Chioma. Okay, yes, she's the true definition of beauty. So this one now come write back to this person say endurance group elsewhere, please. Elsewhere, carry am, carry am dey go. Wetin she dey try talk now? Frau Kurz dey try tell us say Chioma dey see the one wey pass her own. So e decide to dey endure. She as oyibo girl, German girl, she no go fit endure those kind yeye thing. Na wetin she dey let us know now. So na im me just come, I purposely come. Frau Kurz, I use God beg you. I know say na your country, na una country na I dey for here, but you sef dey my own too. We do exchange. Just take Chioma away, I beg you. You must not reply to all comments. This person no even talk anything bad. Fine, we don first hear one certain time, all of una. No be only you. Even some wey still dey the home now, they are still married there now. They're not divorced like you. They still dey heavy her. You know, una forget say every grace different. Chioma na Nigeria girl, you sef na German girl. Una no dey quick take nonsense two times. Africa woman dey take. Na so they take grow also. What to do? So if maybe wetin dem dey do to you, they do am to Chioma, and she will be able to handle it, keep quiet, endure. So don't come and use it to bully her on media. I beg you, my sister. Everybody, make una go her wall, go see the comment, make una beg her. Because she don first talk am that day, say, because the way she just come dey, if you mention Chioma for her wall, she go just come out, endurance group of company, endurance group. And I say, which kind of Igbo blacky be this one again? Where Shina Rambo for go see this kind German women, many of them no wan stay husband house. Shina, where your papa get money? I no understand. Eh? Why you go go, where you for go see German girl wey be Frau Kurz, maybe me gbe nini there? Eh? So, Frau Kurz, bitte, I beg you, make you suffer, no, leave Chioma alone. She's not the cause of your broken marriage, oh. She's not the cause of your husband, your ex-husband dey raise hand for you o. She no cause am o. So if she dey enjoy, say you wan come tell us how she take dey enjoy, say maybe, okay, fine, na im make Sophia come post house now to let the world know say una Chioma hand dey meet am for there. Una no know say even before wetin happen to their pikin happen, Davido just new buy me mansion. And so Davido is a billionaire. So if he decide to buy you mansion, it's okay. If Chioma decide to bear, it's okay. If she be endurance group, make she be. But marriage is all about endurance, my sister. See you now, you no fit stay the husband house. I am sorry o. They say you dey hear pidgin. You small when you enter Nigeria. My sister, Frau Court, Chioma na Nigeria, typical Nigeria girl. So she know wetin dey say marriage is built with endurance. Of course, that's the definition of marriage. So say make you come dey use style dey bully the poor girl for internet. We are not going to take this. I beg you with the name of God. I know say na your country I dey now. You go just stretch one hand, call embassy. You go come file lawsuit. We go file against you too. Na there we for tell you say we dey come person house, we see beat and join and nothing dey happen. Because you sef dey our house. If dem dey vermouth me for here, they go dey vermouth you for our country. And you now, you no wan leave egusi and gbolo. So my sister, dey well. Leave Chioma alone. Make una rest. You and Sophia now dey beg now. Sophia, everything wey Davido dey do for you, you don go bring am. That one don come post am. Now e dey make everybody feel say, ah, this thing. Then, I no understand wetin una need. I'm really tired. I feel for this girl sometimes, Chioma. Ah, my people, abeg, make una drop una comment to that comment section below. Commenters, please, don't, this woman have something to say. She always want make she talk something. You know say she talk say she will come back to give the life history of Adeleke family, wetin dey happen for that big house wey all of us dey look from outside. Na people attack her. I believe say for the attacking when she get, because one certain time she say she don go report to German embassy. If anything happen to her, say she dey get threat for inbox and all that. So a lot of people really go give her woi woi. Na im make she no come come out come open mouth. So if una come go dey tell her say Chioma is the best, and they no feel like Chioma, abeg, me no come sit down one day. I wake up in the morning, I see this girl with proof and evidence dey prove about Chioma. I will look, that day is just gonna rule. Please, make una no rule that day, a day like that for me. Make una leave this girl. She have divorce right now. Do you think she's happy? Eh? She no dey happy. She don comot there. She no dey married to Adeleke again. She don even change the name of her daughter. Comot for, don comot Adeleke, put the papa name. So, make una no just go provoke her. She just dey now. She dey danger. Please, I beg you, commenters, you people should stop. Abeg, me no want. As you see me so, if I like person, I know if he, everybody gets secret, I don't even want to hear it. I don't want to hear a secret. I don't need that. Say fine, say maybe she dey endure. You need to. If you even marry celebrity, ordinary Nollywood actor, you go endure. Not to talk of musician. I tell you, musician, police, pastor. If you marry these people, you need endurance because these people, they chook leg everywhere. I'm telling you, today they go dey here say they wan go prophesy. Police go go there. They, you know, all those trailer driver, motor driver, all these people go travel a week. You no go see husband for. So people, you know, different men with when women marry to. So Davido dey waka. No fit say because say Chioma say come sit down for inside house. No, that's where they get their money from. Okay? So my sister, we no need anything from you. I beg you. Frau Court, please, oh, please. May I speak pidgin because they say you hear am. I beg, and I beg me, I dey beg you. Make you leave Chioma comot for this matter. If you want go chook hand for Shino when he marry you, divorce you later. If you want go chook hand for eye, I beg, go do am. But no be Chioma and Davido do you something. Na God me sef dey beg you. My name remain Jama First Lady. My people, make una drop una comment under this comment section below. I beg, make una help me beg all these commenters. Make the commenters, make they comot Chioma name. Please don't do that. This is a new year. Leave these people alone. See wetin Sophia do now. House wey Davido buy. E never reach like 2 months, abi, before pikin go. E don go, they don go post am now, make the world know say she's buying some, he's buying me everything I want. He still wants me. You see, they are just trying to cause confusion everywhere, and I don't need it. My name remain Jama First Lady. Make you share this video. This month, January, wey we dey so 2023, we wan do bonus. We wan share 50 50 euro for person when e dey share our video. Na 500 I get to share. Please keep sharing. If you share a day before that day when I go come out, I no go give you money. But keep sharing now. The month is still early. Please, before I go announce, if I dey come tomorrow, come share the money, I go put update today to tell una say na tomorrow 3 o'clock na we wan share money. Make una come here. I go take my time to search to see how far you really dey share my video. 50 euro go enter your account immediately. My name remain Jama First Lady. Bye bye, guys.